Ing alipan mu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, pigunaman taya pu ngeni ing kawalung aldo nobena parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. Pasiklod tamu pu. Ginu, busnian mo wari pung labi ku. O Dios ko, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu at Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku, at ika naman ing palsintan ku ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakab ku karing mal a bitis mu, ani ku sisising manyawad pakalulu ampon patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilanman, e me isakwil ing pusung sisisi at mapakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning keyalan dang lub at kapaliwasan, antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica. Alang-alang king masapsap a kayadwanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdatila ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan, a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning indu kung Santa Monicang pagsantungan ku. Ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad kung antawad keka, at ngaku king sisisyan ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka, at tatantu kung matibe e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamikasi ku keka at mal mung grasya, akalmlan da kang akit ampon nabangnan keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun ku keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampon penganak a mengawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu, at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanako mya naman a lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiyaga-aga yu. At uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu no man sa deng pibale-bale mi at katubale. Bana ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuyuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Ya pin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a binaming kaministilan king bie iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalati lapat malalagwa lang amuyutan. Inya pin mo ing demonyo pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ning kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, bang ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua, antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita, itangan adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga, ya nasa. Panalangin king kawalung aldo, ing pamanalangin nang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, uli ning ugali mung pamanalangin, a king sabla mung kagutgutan, lungkut at kalipitan, e ka kalarung mebiasang migsantung kanining malilung a kanlungan. Anung nu mu nanabangnan ing anggang tula mu, manga susubukan aldo-aldo ing sikana ning pamanalangin. Ban ing apakirasa ning tau itang nung king sikana na mu, e na ngaling dasan, uli king pamanalangin pin, kimtan mu itang anggang inyawad mu, lalung-lalu na ing pamibalik lub ning asawa mu, ampo anak mung masakit mung pignasan. Panigapu mi keka, o indung malugud, yaduan mu sa king Dios, king makapakiapus ke keka, at magsantung ke pin king sabla ming kalipitan, kaniting malilung a santungan ning pamanalangin, at king aldo-aldo, miragdag sa ing pamanalangin mi't pamagparati. Pakiabutan mu sa pu keke ing grasyang itinan, ampon ing yaduan mi kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makakayap kekami, ya nasa. King katahimikan, sambitan tamu ing grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Espiritu Santo. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal alwa nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu at ikanta ing pamupus a dalit.